بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъала Аллагьасул халкъги, гӀадамалги гӀемерал рукӀаралъи. ГӀемерал аварагзаби рукӀана цере. Адам аварагасдаса байбихьун захӀматги, къварилъиги, балагьги бихьичӀев авараг цониги вукӀинчӀо. Гьебмехалъ гьал киналниги аварагзабиги ритӀун ахиралда вахъизе, ахиралда загьирлъизе тана БетӀергьанас бищун жиндие вокьулев жиндирго авараг МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ гьев халкъалде вачӀараб мехалъ, гӀезегӀан чагӀи цинги гьасда хадур рилълъинегӀанго цере, гьасие авараглъи загьирлъи кьезегӀан цебего гъов чӀвазе бокьаралги рукӀана. Гьебмехалъ чанги нухалъ, нилъеда лъала тарихалдаса, чанги нухалъ гьев чӀвазейила уже тӀад кверги битӀун, гьале гьабсагӀат чӀвазе вуго дица гьавила ракӀалдаги ккун, чӀваялде щибниги щаклъи гьечӀогоги рукӀана тушбаби. Амма Аллагьас цинги гьабураб къотӀи букӀана жиндирабго дин нахъе цӀунизе къиямасеб къо щвезегӀан. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъедаса ана. Иналъулъги бицунаха цинги дин загьирги гьабун бахъун хадуб, гьелгъой жугьутӀалъ кьун букӀараб цо версия бугоха, цинги тӀад цо-цо кӀалъай батанигицин, жугьутӀалъ гьев отравитги гьабун, гьасие кьун букӀараб гъоб гӀиялъ жоялъул гьанха, гъоб кӀалдибги лъун нахъе лъураб мехалъ, гъол гъоб хӀацӀуялда цадахъ букӀанила гъосул жанибе ургьибе ккун загьру, гъол гъоб сабаблъун ккун букӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги ракьалдаса ватӀалъизе, цинги Аллагьас гьесие шагьидлъиялъулаб кириги цадахъ цинги гьадиятлъунха, подароклъун кьунила. Амма шагьидлъун хваниги динги загьир гьабун ана Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелдаса хадуб цинги гӀемерал чагӀи дин загьир гьабурал, дин ккоялъе лъугьарал гӀемерал чи чӀвана. Гьебмехалъ гьале гьав чи чӀван хадуб дин тӀокӀаб цебетӀеларилан ракӀал ккезеги кколеб букӀана Аллагьасул тушбабазда, амма кинги дин гьедин хутӀичӀоха, Аллагьас загьир гьабуна, бачӀана, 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 бачӀана. Гьебмехалъ нилъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда божулелъул, къиямасеб къо щвезегӀан дин цебетӀезеги буго, цинги бачӀинеги буго. БатӀаго гьале гьал чӀахӀиял чагӀазул гӀелалдацин именно динияв вукӀиналъе гӀоло чан батӀияб къагӀидаялъ хӀалал Аллагьас нилъер рихьарал. ЦохӀо бусурманав вугилан абиялъ, цохӀо Аллагьасда божулев вугилан абиялъ гъурана. Гьебмехалъ гьелдаса хадуб батӀияб, мунила батӀияб къагӀидаялъ, жинда ракӀалде ккараб гуреб батӀияб къагӀидаялъ Аллагьасда божулев ругилан абун хасал цогидал гъурана. БатӀаго метерисеб къоялъ батӀияб къагӀида жеги ургъун гьединги гъурила. Амма Аллагьасул дин цебе инчӀого букӀинаро. Гьанже гъоб Аллагьасул дин цебе инчӀого щай букӀунареб гъоб? Гьанже нужецаго хӀисаб гьабе. Салманул Фариси. Салманул Фариси нужеда лъалаха персав вукӀан. Гьебмехалъ гъов персавлъун вугев Салманул Фарисиясул хӀакъалъулъ хӀалтӀулеб мехалъ Бичасул аварагас абуна: «Салманун минна алу байт». Цинги Салман вугила нижер рукъалъул чийилан абун. Гьедин батӀияб нациялъул, батӀияб бакӀалда гӀурав чи Аллагьас, аварагас абуна жиндир агьлуялъул чи вугилан. Гьеб нилъеца бокьараб тӀахьаздаги цӀалун букӀуна, цинги аварагасул агьлу абураб жоялъул кӀиго батӀияб магӀна букӀунила, агьлу абураб жо цо закагӀат щолеб бакӀалда, цинги хумус щолеб бакӀалда, гъоб бакӀалдаха, гьале гьаб, гъоб бакӀалда ругилаха мутӀалибиялги, гьашимиялги, цинги хӀакъикъаталда аварагасул агьлу бугила гьал куллу муъминин такъий, щивав хӀакъикъияв мусулманчиха Аллагьасдасаги хӀинкъаравилан абун. Гьебмехалъ аварагасул нухдаса инеги бокьарав, Аллагьасда цеве, Аллагьасул дин цӀунизеги бокьарав чи Аллагьас цинги дагьабниги пикру гьабулеб мехалъ Аллагьасдехун чи вухьичӀого вукӀунаро, гьебмехалъ Аллагьасде вухьарав чи гьаб нухдаса инчӀогоги чӀоларо. Гьаб къагӀидаялъ гьал чагӀи кидаго рукӀана, рукӀинеги руго. Гьебмехалъ дица гъоб агьлуялъул, аварагасул агьлуялъул бицунеб мехалъ, Гьеб мехалъ нилъедаго лъала цинги, гьанже мисалалъе муфти кӀудиявха. Гьанже муфти кӀудияс цо нухалъ нижго ругел заманаялъ гьаб Асламалъул данделъ вугеб мехалъ, гьас абун, гьав ЯхӀя, гьав нижер агьлуялъул чи вугорищил абунха. Нижер хъизамалъул чи вугилан абуна, дощив цинги, ЯхӀя-хӀажиясул хӀакъалъулъ АхӀмад-афандиясха, къаддасаллагьу сиррагьу. Гьеб мехалъ цинги хадур-хадурги нижеца цинги гъосинцаго ЯхӀяцаги абулаан цинги, гьимизеги гьимун, гъол жоялъа кутакаб разилъиги букӀун, вагь, дун цинги муфтиясул агьлуялъул чи вугиланги абунха. Гьеб мехалъ хӀакъикъаталда, агьлу абурав чагӀи нилъеца абунаха, щивав муъминчи вугоха, Аллагьасдаса хӀинкъарав. Гьанже ЯхӀя-хӀажиясул, рахӀимагьуллагь, бицунеб мехалъ, цо-цо чиясда ккола, дун гъосда аскӀов вукӀарав чиги вукӀанаха. Гьесул гьудул вацила чӀарав чиги вукӀана. Амма, валлагьиха, дидаса гӀемер гӀагарал чагӀи руго гьесде. ГӀемерго гьесда цӀикӀкӀун дидаса гӀагарал чагӀи руго, гьел руго щал чагӀи. Гьел руго хӀакъикъаталда гьесие рокьулел рукӀарал чагӀи. Гьел руго щив? Гьеле гьев вугоха Аллагь аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, агьлуялъул чагӀи. Куллу муъминин такъий. Щивав Аллагьасдаса хӀинкъарав муъминчи. Валлагьи, гьале гьал чагӀи руго. Нужеда дун вугилан ккеялъе гӀоло цо-цояздаха. Лъаларищ дун, лъаларищ дун щивали. ХӀакъикъаталда гьале гьасул гӀагарал чагӀи руго дов. Гъодинаб игӀтикъадги, гъодинаб пикруги нилъеда лъалеб бакӀалъа гӀебеде гьесул букӀинеги букӀана. Гьеб мехалъ гьеле гьелъие нилъеца нугӀлъиги гьабула. Гьанже гьадин бицунагоха, гьанже нилъеца хӀисаб гьабе, илъ руго кокрекалъул агьлу. Нилъеда цинги гӀезегӀан гӀалимзабиги рихьана, гӀезегӀан чагӀиги рихьана. Гьеб мехалъ гьав ЯхӀя-хӀажиясде, рахӀимагьуллагь, гӀагарал цинги. Гьав вокьулел цинги чагӀи, гьав нилъедаса ватӀалъараб мехалъ, цо нухалъ бесдаллъана. Цинги гӀемер мех инчӀого, ГӀабдулгъафур МухӀаммад ана. Гьеб мехалъги, валлагьиха, гьеб дун абила, кӀиабизе бесдаллъана щивав чиха. Гьеб нилъеда щивасда жиндаго тӀад чувствоватьги гьабуна, щивав чияс гъов ГӀабдулгъафур МухӀаммад жиндирго агьлуялъул, жиндирго гӀагарлъиялъул чи рикӀкӀуневги вукӀана. Лъабабизе СагӀид Афандиги ана. Гьеб мехалъ тӀубан бесдаллъана. Гьеб мехалъ гъол гӀадамал, гӀажаиб жоха, гьаб диналъулха къуватгиха, Аллагьас жаниб лъураб хӀикматги. Гьанже буго гӀурусазулха бицунеб теория буго, теория террора. Терроралъул теорияха. ГӀадамал гӀемер хӀинкъизарураб мехалъ, гӀемераб зулму гьабураб мехалъ, гӀемерал гӀадамал чӀараб мехалъ, цеб мехалъ, о, нахъе къанчӀолин абун. Нилъер гӀемерал гӀалимзаби чӀвана, ахирал СагӀид Афанди чӀвараб мехалъ, хвелалъул ургъел гьечӀел гӀадин ккана почти кинавго чи. КкечӀищха? Валлагьи, ккана. Гьанже гьаб жо дица бицунеб жо буха, по теории террора. Гьаб диналъул тушбабазул гӀакълуялда рекъон кинав чи нахъе къанчӀезе кколел рукӀана, наоборот, цере ана. Гъол нормальный чагӀи рукӀанаха, цинги гъол асхӀабзабазулгиха, авараг чӀванила рагӀараб мехалъ, гьанже чӀалулъун рукӀун щибизейил абунха. Гьеб мехалъ гьел батӀаго бесдаллъиялъул бицунаго, гъол чагӀи изеха, шагьидлъунанги абун, гъозие камичӀо жо, нилъее камуна. Нилъее камуна лъикӀал чагӀи, нилъее бокьулеб букӀана гъол аскӀор рукӀиналлъун хасаб цо рохелги, чӀухӀиги, цинги лъикӀаб чӀухӀиха. Цинги гъодинал жал рукӀана нилъеда жанил, гъол анаха нилъедаса. Цинги, гьанже гӀемерав гӀалимчилъидал хали арав. Гьанже ахиралда бищун кӀудияб къурбан инегӀанха, СагӀид Афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, инегӀан. Гьеб мехалъ, гьал чагӀи араб мехалъ, гъоб нилъеца цо параллелалъе бачине бегьула гьадинаб жоха. ХӀакъикъаталда гӀалимзабаца бицунеб жо буго гьаб. Гьанже доб Имаму Раббаниха, кутакалда кӀудиявха, дов щив вукӀанаха, Имаму Раббани, цинги тӀарикъаталъул устарги вукӀанаха, мужаддиду алфи сани, кӀиабилеб азар соналъул мужаддидлъун рикӀкӀун чиха. Ай, щибаб нусил бетӀералда вукӀуна цо чиха дин цӀи гьабулев. Азарил бетӀералда вукӀана дин цӀи гьабулев чиха, гьале кутакалдаха яркаяха, кутакал великая личность. Гьай, церцолел рукӀарал мужаддидаса гӀемерго кӀудиявлъун рикӀкӀуна Имаму Раббани. Мужаддиду алфи сани, тӀубараб азарго сон чӀаго гьабулев вукӀиналъха. Гьеб мехалъ гъосул заманаялъ цинги Унтиги ккун гӀемерал чагӀиха, вабаъ букӀанил ккола дида. Дир, цинги, если мне не изменяет памятьха. Гъолъ гӀемерал чи чӀвараб мехалъ, цинги гъобго вабаъги ккун, гъов имаму Раббаниясул цояв васги хвана. Гъосул васал рукӀана, гъов васалги гъосул тӀарикъаталъе устарзаби рукӀана, васазул васалги тӀарикъаталъе устарзаби рукӀана. Гьел, гьединаб жо тарихал жаниб кутакал къанагӀатаб жо буха. Гьанже гъосул тӀарикъаталъухъ Аллагь лъаялде щварав цояв вас имаму Раббаниясул ватӀалъана нилъедаса. Гъо ватӀалъараб мехалъ имаму Раббанияс цӀехараб мехалъ гьаб кин цинги ккарабил абунха, дур вас, цинги дуца дугӀа гӀаниги гьабулев кӀуматила гьав хутӀизейила гьасие, цо дагьав адаб гьечӀев гӀадинав муридас цӀехол матилаха. Гьеб мехалъ имаму Раббанияс абун буго, цинги щибаб жоха балагь нахъе чӀвазе кканани къурбан букӀине кколила. Къурбаналъе жо кьезе кколила. КӀудияб балагь нахъе чӀвазе ккани, кӀудияб къурбан кьезе кколила. Гьанже гьав дир васасдаса кӀудияб къурбан жинда лъалеб букӀинчӀилха. Гьеб мехалъ гьев цинги къурбаналъе жинцаги кьунила, абунила имам Раббанияс. А хӀакъикъаталда гъов вас гьун хадуб, гъоб унтиги тӀагӀанила. Гьединго гъоб тарихал жаниха. Гьанже СагӀид Афанди, цингиха, къаддасаллагьу сиррагьу, гьевгиха, гьесдаса кӀудиябги, гьесдаса яркиха, гьесдаса кӀудияб личностьха, динияб личность тӀубараб Россиялда жаниб, нияли щибха, исламский миралда хӀакъикъаталаха нилъер устар вукӀиналъ гуро, нилъее вокьулев вукӀиналъ гуро, хӀакъикъатал вукӀичӀоха. Гьеб мехалъ гъов къурбаналъе вачана БетӀергьанас, гъолъухъ замен определённый рахӀматги нигӀматги нилъее кьечӀев вукӀунаро. Гьединго, например, цеве тарихал нуж чанцӀул балагьаниги, гьал нилъер умумул рачун ара гъол къурбаналъе рачана, определённый жо, цинги Аллагьас нилъее сихъ замен кьечӀев вукӀунаро. Шамил имам вачана, гъосдев замен кьуна, чаналигоха, почти 100 сон диналъе. ХӀакъикъатал динго нахъе цӀунана. ЦохӀо имам Шамил вачиялъ. Гьеб мехалъ дица гьедин абураб мехалъги нужеда ракӀал ккелаха, гьал чагӀи, чин чӀахӀи чагӀазда рокьи гьечӀев чи вугилан. Гьанже ракӀал кканиги щибха, гьанже кӀудияв рокьи бугев чи дунги гурин, хӀакъикъаталха. А хӀакъикъаталда гьал къурбаназ нахъе, гьаб къурбанал Аллагьас нахъе рачана, нилъер дин цӀунизе гӀололъун. ХӀакъикъаталда. Гьеб мехалъ, гьанже гьеб нилъер дин цӀунизе гьаб кӀудиял къурбаналги кьун, гьадигӀан кӀудияб плата абула гӀурус мацӀалъха. ГьадигӀан кӀудияб къиматги кьун, гъоб нилъехъ щвараб дин кодобги ккун, гъолъул къиматги гьабичӀого, гьедин ругоха нилъ. Гьанже гӀемер кӀалъараса тӀасаги лъугьа. Гьеб мехалъ гьал чагӀи батӀаго шагьидзаби, ил цереги рукӀана, хадурги рукӀина, жеги-жеги гӀемер рукӀина. БатӀаго, иншааллагьу рахӀман, гьеб жоялъ нилъер дин дагьлъизабизе бегьуларо. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманаялъ рачӀине рачӀун асхӀабзабиха, гъол кутакалда гӀемераб зулмулъидал асхӀабзабазе гьабун букӀараб. РачӀине рачӀун жаловаться гьарунха, постоянноха, свакан рукӀунатилаха гъолги. Гьеб мехалъ цо нухалъ аварагас багӀарлъизеги багӀарлъун ццидас абунила, нужеда цере рукӀаразул цо-цоялда бетӀерал тӀад хъухъаде ругелъун гьадин хъухъанила тӀаса гъоркь. Амма гьелъ гьезул диналъе зарал гьабичӀелха щибнигийилан абун. Гьеб батӀаго дуниялалда нилъ риччанго руго балагьал тӀаде риччазе гӀололъун. Гьанже гьеб тӀаде балагьал риччайги, щвейги, нилъ бесдаллъиги, гьеб жеги вукӀине вугеб жо буго. Амма гьеб гуро къварилъи, гьеб гуро балагь. Балагь буго хӀакъикъаталда нилъеца дин кӀочен тей. Нилъеца хӀакъикъияб диналдаса нилъ тари. ТӀоцебе игӀтикъадалъулъ тари, цинги гӀамалалъулъгиха. Гьанже гьале гьаб жо буго хӀакъикъияб балагь. Гьале гьаб жо буго балагь. ХутӀаращинал жо, батӀаго гӀадамал чӀвайги, гъуриги, гьел цереги рукӀана. Аварагзабигицин чӀвана. АсхӀабзаби чӀвана. БатӀаго гьелъ аварагзабазул къадру-къиматги хвеларо, иншаллагь. Цинги Аллагьас дин цӀуничӀев витиларо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.